Salvete, discipulae et discipuli. Nunc est tempus fabulae cum magistro Caro. Hodie legimus fabulam, quae vocat Fortunata est tristis. Magister Caro scribit et narrat. Inventarium vocabulorum. Peritissima, very skilled. Quocre, to cook. Legere, to read. Cantare, to sing. Texere, to weave. Potest, is able. Requirit, needs. Caponem, an inn. Pompeiis, in Pompeii. Emere, to buy. Vendit, sells. Emi non vult, does not want to be bought. Legiamus. Gaius Sulpicius Orneris ancillam habet. Ancilla, nomine Fortunata, est peritissima. Fortunata quocre, legere, cantare et texere potest. Ornerus denarios requirit. Ornerus caponem Pompeiis emere vult. Ornerus Fortunatam vendit. Fortunata est tristis quod est ancilla et emi non vult. Ornerus caponem emit. Gratias pro audiendo, valete et bonam salutem.